Halo teman-teman, kembali lagi ke Sagi Toys. Teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Klik tombol warna merah. Terima kasih banyak teman-teman. Wow, lihat teman-teman, banyak sekali loh mainan kita hari ini. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, wadidaw, ini truk pengangkut hewan. Wow, lihat teman-teman, truknya pengangkut hewan. Mari kita buka yuk teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada kuda loh di dalamnya. Wow, kudanya diam di dalam ya. Biar ditutup lagi. Wow. Oke, sudah ditutup teman-teman. Apa mobil pengangkut hewan bisa berjalan? Mari kita coba teman-teman. Let's go. Wow, mobil pengangkut hewannya bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir. Let's go teman-teman. Wow, lihat teman-teman, truk pengangkut hewan sudah sampai tempat parkir. Mantul, mantap betul. Mari kita lanjut. Apalagi ya teman-teman? Wah, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini truk ekskavator. Wah, wah. Lihat teman-teman, ini pengaitnya loh. Pengaitnya bisa mengangkut batu, bisa mengangkut pasir. Apa truk ekskavatornya bisa berjalan? Mari kita coba. Let's go. Wow, truk ekskavator bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir. Let's go teman-teman. Wow, truk ekskavatornya sudah sampai ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut. Apalagi ya teman-teman? Wah, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini truk loader. Wow, lihat teman-teman, truk loadernya bisa mengangkut pasir dan juga bisa mengangkut batu. Wah, apa truk loadernya bisa berjalan? Mari kita coba. Let's go. Wow, truk loadernya bisa berjalan sendiri. Hebat. Mari ke tempat parkir. Let's go teman-teman. Kita parkirkan truk loadernya. Wow, lihat, truk loader sudah sampai ke tempat parkir. Mantul, mantap betul. Kita lanjut. Apalagi nih teman-teman? Wow, ini apa teman-teman?
Wadidaw, ini tank tempur. Wow, lihat, tank tempurnya punya satelit untuk mencari musuh dan juga punya meriam. Lihat, apa meriamnya bisa menembak? Wow. Wow. Coba sekali lagi, teman-teman. Wow. Truk tank tempurnya bisa mengeluarkan meriam. Tapi apa bisa berjalan? Mari kita coba, teman-teman. Let's go. Wow. Tank tempur bisa berjalan. Hebat. Mari tempat parkir. Let's go. Wow, sudah terparkirkan. Mari kita lanjut. Let's go. Apalagi ya, teman-teman? Wah, ini apa, teman-teman? Di dalam kotak. Kayaknya keren. Mari kita buka yuk. Let's go. Wadidaw, ini truk pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman. Ini truk pemadam kebakaran bisa menyemprotkan air. Wow. Apa truk pemadamnya bisa berjalan? Mari kita coba. Kita lihat yuk, teman-teman. Wow. Wow, truk pemadamnya hebat. Mari kita matikan dulu, teman-teman. Wah, truknya keren sekali, teman-teman. Mari kita parkirkan yuk. Let's go. Wow, truk pemadamnya sudah terparkirkan, teman-teman. Kita lanjut. Apalagi ya, teman-teman? Wow, ini apa, teman-teman? Di dalam kotak juga. Mari kita buka. Wadidaw, ini mobil es krim. Wah. Lihat, teman-teman, kalau mau es krim, tinggal datang ke mobil es krim. Dan juga punya penutupan. Jadi teman-teman, tidak usah takut kehujanan ya. Apa mobil es krimnya bisa berjalan? Mari kita coba. Let's go, teman-teman. Wow, mobil es krim juga bisa berjalan. Hebat. Mari ke tempat parkir, teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Parkiran kita sudah penuh. Wow, mobil kita juga sudah banyak, teman-teman. Teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Klik tombol warna merah. Terima kasih banyak, teman-teman.
Dadah!